Khristo pen kacherap. Ne ke draikha ari kanglo, lapen nangtum ke arolo. Ne pen kacherap, lapen kachelangpet, lapen ne alangli pen chelangpet lote, labangso abang ke athe pathe-oji. Pima ne pen pete nangtum thangta klem un-e. Nangtum le ne pen chelangpet bom, lapen ne lam heihei nangtum aning arlo dobom lote, nangtum aning kehang aling hang tame, la nangtum aphan nangpidetji. Ne ke Po ahukum heihei kroisi, alangli akanghon angkang mong dobomlo. Lasonthotsi nangtum ta ne hukum heihei kroibom lote, nangtum ne kanghon angbongsi dobomji. Arnam pen chelangpetlo pu kachipu abang ke Jisu Khristo kedo kethak asonthotsi kengkam chejorsi dothak nangji. Lapen labangso pen ajoksi ili Arnam pen chelangpetlo pu chini peme thekji. Tangte kachinghon asomar atum, mo Khristo kevangthuji arni alangli kacheklangji ahut, ilitum kaphere repinji lapen katherak nangnedet pen alangli ingno pen kachepatu nangnedetji le alangli pen chelangpet pen dobom lonang lapen dobom nang. Lasi Khristo pen kachelangpet atum an ke pap klembombe. Pap keklem atum an ke Khristo aphan theklonglepin lang mate chinilepin lang. Khristo kethan alam angkang kedode, bonta la apar kedam abang ke, abang along ke Arnam ave. Alangli kethan alam angkang kedobom along ke Po Arnam lapen Sopo kapejok abang ta do. Pima Arnam si kadokave amonit atum aphan an pinchongdet tanglo. Lapen alangli pensi kereng achethe ta pitanglo. Lahelo ili monit akhei lapen kereng atum an ke Hemphu Jisu Khristo pen kacherap hetsi karjong athe heihei kapathe-oji aphansi Arnam aning hanglo. Lasi pini neli nanglitum pen Khristo pen kacherap alam kethanji si neli ning chepathiklo. Neli rong athengpi elo, labangso athengpi mepik, athe ta kechome athengpi. Lapen thelo, lapen labangso the ding si pangpharlo, lapen labangso pangphar pen athe ta pathelo. Bonta arnisi neli bari chedamsi kachelangdam un ahut, ero abang angphar dopik, athe dopik, bonta labangso aro abang akethi krai neli longlo. Lasi neli lang pamelo, labangso aro abang chinglokdar lapen jangling akecherap peme avedet pen apot la thikraisi ale avedetlo. Lasi Hemphu Jisu Khristo pen kacherap het abangphutin ke karjong athe pathe-oji. Karjong athe kopilo tangte? Karjong athe ke kanghon. Ning arong, ning kangsam, ning keding, ning keme, a-ot keme, kekroi thirklong, kachipi bihek, ning kacheber, heihei henlo. La heihei aphuthak akaprek aron ave. Khristo pen kacherap het atum kapathe karjong athe ke la heihei henlo. Pini nangli chethe along jongsi, nangli along jongsi labangso heihei athe do pulo tangte, nangli chechininon, nangli ke Khristo pen cherap het abanglo. Bonta jongsi la heihei athe avedet pulote, nangli chemathanon, nangli Khristo along, Arnam along kacherapdun avelang. Hemphu Jisu Khristo pen kacherap het abangphutin aphan ke kardom ta thakvekji. Neli school hem kekimji alongle inut amonit pen hanglo. Lapen alangli neliphan nangpi thekthe pusi alangli neliphan ne pulo. Arnisi neli chor pen halabangso hem keso tiklip pen apot nelitum damsi Arnam ahirjume hanglo. Lapen halabangso ahemtun amethang, apiso, lapen asopi, asomar atum akeso Jisu amen pen ardompi pen netum vangjuilo. Lapen puthot arni labangso amonit akorte aphan nangtoisi nangliphan nangkehang pusi neli chedamlo. Lapen alangli pulo, nangli school hem kekimji alongle neli nangpipo. Nelitum Arnam aphan kardom pen Arnam nangkethak kelongledetji alongle si longsi pini netum halabangso alongle along school ahem kimlo. Dak pensi neli chemathalo, Khristo pen kachelangpet abangphutin aphan ke hanglote la thakdetji lapen pidetji. Lake John angdengpi 15:7 alongsi ilitum labangso alam ke long peme tanglo. Hangnon, pima kehangji ason la nangtum aphan nangpidetji pusi chak tanglo. Lapen labangso akechak neli methang achethe along neli chelonglo. Lasi Khristo pen kachelangpet atum an, nangli chelangpet lote, nangli Khristo pen cherappet lo tangte, nangli akar-i ason, nangli akehang ason, nangli akaningri ason, nangliphan thakvekpo. Lapen jongsi pini nangliphan thakthedet lang pulo tangte, nangli chematha non, nangli Khristo pen cherapre lang. Nangli jongsi cheraphet te, nangliphan, nangli ning kehang ason nangpidetji. Neli kai angbong lason obhigota, lason akepho neli long-olo. Hemphu Jisu Khristo pen kacheraphet abangphutin aphan ke phere me akesung pen ta pejokplotji. Nangtum ne pen chelangpetsi ning kangsam kelongji aphan ne nangtum aphan labangso alam nangputang. Pirthe nangtum aphan pisungji, bonta ning thirklong pen le donon, ne pirthe aphan haitanglo. Nangli kai along akesung vang-oji. Nangli matha thekthedetji. Nangli bidi jutdetji. Nangli phu charchak lokji. Lason akesung ahut ta vangji. Bonta alangli pen kacheraphet atum an, Khristo pen kacheraphet atum an, Jisu Khristo si ladak pulo, ne pirthe aphan haitanglo. Halabangso akesung pen kehaiji ajakong nangliphan ta nangpitanglo. Muthe nangli kachepahaiji pulote, nangli Hemphu Jisu Khristo pen cheraphet, kachelangpet akenang dolo. Hemphu Jisu Khristo pen kacheraphet abangphutin aphan ke chethe kimi piji. Chethe kimi. Akimi achethe. Mane abang jongsi Jisu Khristo pen chelangpetlo tangte, alangli ke kapinchong kimilo. Langnon, aban an, abarim an, chethe ban an, adam-et tanglo, kak-et tanglo. Dak ke langnon, akimi vangtanglo. Nangli Jisu Khristo aphan kedeng arni pen, alangli along kacherapdun arni pen, halabangso arni pen, nangli kai barim an, nangli akechokche do-an, nangli akamatha kechokche do-an, nangli kelang kechokche do-an, karju kechokche do-an, kedam kechokche do-an, keklem kechokche do-an ta nangliphan akimi pinchongdet tanglo. Lapen nangliphan ke akimi nangli chethe along vangtanglo. Nangli chematha non, nangli jongsi non puta akimi achethe, ot keme jongsi akimi a-ot avelang pulote, nangli Jisu Khristo pen cherap-relang. Hemphu Jisu Khristo pen kacherap het abangphutin aphan ke dhormipet apindeng chepindeng longji. Robe of righteousness. Dhormi apindeng chepindeng longji. Lasonsi Philippi angdengpi 3, Philippi angdengpi 3, angdengso 9 along than peme tanglo. Athe ke, non ke neli methang akam, athe ke aron kekroi pen apotsi neliphan dhormi pu ne lakha ponlo. Lapu kali, lapu kali, aron kekroi pen kali. Bonta lake neli Khristo aphan kekroilo apotsi neliphan dhormi pu ne lakha ponlo, lapen lake neli kekroi apotlo. Nangli aron ateng pen kedam, ajutang jubat ateng pen kedam, halabangso aron pen ke nangliphan dhormi pu lakha ke. Ritualistic, dhormo onuhoron, halabangso ateng pen kedam le nangli dhormi kalakha kali. Sadusi lapen Pharisi atum Bible along, alanglitum ke Jihudi atum aron ateng pen keklem nangji an, kachepangthir nangji an chepangthirlo, bonta latum dhormi kali. Kachepaklang chot adhorom. Bonta ladak Paul Philippi asor aphan ketok ke lahenlo, ne aron heihei kekroi pen le neliphan dhormi kalakha kali. Bonta neli Jisu Khristo pen kacherap apot, Khristo ahukum ne kekroi apot, Khristo aphan kedeng apotsi neli labangso akedeng akekroi pen apotsi neliphan ke dhormi pusi nanglakhalo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, pini ilitum Khristo pen kacherap alamthe arjulonglo. Khristo pen akacherap nangli karjong athe pathe-oji. Khristo pen nangli cheraplote nangli kardom thakvekji. Khristo pen nangli cheraplote nangli akesung do-an penta jokplotji. Khristo pen cheraplote nangli chethe kimi longji. Khristo pen cheraplote nangli dhormi pusi nangliphan lakhadetji. Nangli chemathatha, nangli Khristo pen cherap hetlo ma? Mate nangli kroi pemelo ma? Nangli methang charjura, nangli methang chepathitha. Nangli kai along lak avedet pulote, nangli ketia ta pathe un-e, nangli kardom thakthe, nangli kesung pen chokche, nangli chethe kimi longle, lapen nang dhormi plang un-e. Halasosi, Arnam alamsi ilitum aphan than peme tanglo. Arnam ahirjume nanglitum along pedonang. Amen.